Дӕсӕм ноябры ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц наукӕйы бон. Республикӕйы наукон рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн хӕссынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон ӕмӕ техникон факультетты студенттӕ, аспиранттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Бирӕ наукон ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сӕ къухы, факультет дӕсны специалисттӕй ифтонг кӕны канд регион нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕ. Наукон куырдадзы куысты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Испарители загружена медь, которая нагревается до температуры испарения, переходит в пар, и этот медный пар конденсируется на всем, что встретит на своем пути. Ахӕм хуызы ЦИПУ-йы физикон-техникон факультеты студентты зонгӕ кӕнынц вакуумы фӕрцы згъӕртыл тӕнӕг уӕлцъар куыд ӕвӕрын хъӕуы, уыимӕ. Пайда дзы кӕнынц электроникӕйы. Дыууӕ минутмӕ тӕнӕг уӕлцъар бӕрзонд температурӕйы руаджы ӕвӕрд ӕрцӕуы згъӕры алы хуызыл. Техникон лыстӕгдзинӕдтимӕ студентты базонгӕ кӕны Иван Силаев. Йӕхӕдӕг дӕр у ацы факультеты рауагъдон. Ныр 12 азы дӕргъы фӕсивӕды наукӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕны. За время моего обучения я наблюдал за старшими товарищами, кто что делает. Здесь всегда наука была развита, и меня это заинтересовало. Руководство университета как бы это заметило, и сразу после окончания меня взяли работать на факультете учебным мастером. Проработав несколько лет в должности учебного мастера, в 2005 году меня взяли в аспирантуру Северо-Осетинского госуниверситета, которую я закончил в 2008 году с защитой кандидатской диссертации в Московском институте стали и сплавов. Уыцы иу рӕстӕг Иван кӕны наукон ӕмӕ иртасӕн куыст дӕр. Баст у вакуумон техникӕ ӕмӕ электроникӕимӕ. Йӕ разамындимӕ эксперименттӕ аразынц факультеты студенттӕ ӕмӕ аспиранттӕ, се хсӕн Созайты Зауырбег дӕр. Бантыст ын инновациты фонды грант рамбулын, ныр кусы электрон микроскопӕн сӕрмагонд детектор саразыныл. Это сделано для того, чтобы расширить возможности стандартного электронного микроскопа и добавить, соответственно, еще один вариант получения изображения поверхностей и в том числе даже немножко в глубину можно смотреть. То есть стандартных таких микроскопов этой возможности нет, поэтому в этом состоит проект. Сейчас у нас на этапе того, что мы изготавливаем, соответственно, сам детектор и подбираем подходящий фотоэлектронный умножитель. Факультеты наукон ӕмӕ иртасӕн куыстмӕ баст у катализатортимӕ дӕр. Аразынц сӕ, зӕгъӕм, титанӕй. Ӕфсӕйнаг туаг кӕнынц сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ. Бассынц ӕй, стӕй йӕ сӕвӕрынц гарзы. Устанавливаем в рентгеновский дифрактометр для того, чтобы определить кристаллическую структуру получившегося вещества. Если оказывается, что выросло то, что нужно, мы дальше с этим материалом работаем. Если почему-то оказалось, что выросло не совсем то, что нужно, мы это как бы заново переделываем. То есть как бы поисковая технология. Из тех образцов, которые мы получили, выбираем самые удачные. Ӕппӕт иртӕстытӕ дӕр кӕнынц студенттимӕ. Иван куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм арӕх фӕзыны тынг цымыдисаг хъуыдытӕ. Фӕстӕдӕр сыл иумӕ бакусынц практикон хуызы. Студенты, у них свежий взгляд, то есть они могут тебе подать такую идею, до которой ты никогда не дойдешь. Вот. И вот каждый такой студент – это вот, ну, своего рода чудо. И вот мы пытаемся чудо поставить на конвейер, то есть как можно больше студентов вовлечь в нашу научную и научно-исследовательскую деятельность. Потому что нам же смену нужно готовить. Дарддӕр ма фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы наукӕты академиимӕ сӕрмагонд электрон микроскопыл бакусын. Нӕ бӕстӕйы сӕ кондадӕн фӕзыны къуылымпытӕ. Гарз фадат дӕтты вакуумы алыхуызон объекттӕ иртасын. Йӕ руаджы иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты бӕлвырддӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Дедегкаты Майырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.